Darma Kanti. Sira pin Darma Kanti. Darma suksmané. Kanti suksmané. Patut iraga ngalih nyama braya. Sing kénten tentangné. Sini, mik, siapa? Iraga maseni budaya, iraga ngaturang ayah di désa. Pang sida nemonin rajang sareng sami, yo. Niki wénten pira? Nyeratang malih niki, Tirta Yasa Karma. Nggih, durus lancaran wénten. Énten. Usan punika. Nggih, tiang angkat senama. Nggih, durus. Usan punika. Ampun, katuran wénten. Niki makanya ada niki pamuput. Usan punika wau pinunas, wau pesan. Gelap-gelap ini. Gelap-gelap. Gelap-gelap ini nomor 6 ini. Patut kan? Aman. Limpah rezekiné. Halo. Gimana? Wah. Oke, terus, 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 terus. Dua, dua, dua. Iya, tiga. Satu, dua, boleh. Né angob titiang iriki to nganten kidik aja. Prasida mawangun sakadi puniki, yén ten ulian manah dané sareng sami anunggil, ten prasida sané wasta puput karya puniki. Nggih. Yén ten diastun jakéh jinah yén ten sanunggil manah ring kayun jagi ngwantenang minakadi sanggah dadia puniki ten prasida. Sané maosang seka tilining ngambektan wiarta dadi kapitu yén sing mula keneh patut kaya konyang ingkung ten prasida. Titiang nunas puniki. Yén wénten ten manut ring arsa sampun unggah. Ring Mbak Jeneng niki asep dulu. Oh, margi. Wénten siaga puniki tenaga. Napi mawinan kalanturin antuk upacara. Upakara wangunan sampun patut. Penangun sané masta parahyangan. Wénten tenaga sampun nika nika patut iraga sumpun. Wénten rong telu nika patut iraga sumpun. Tapi mawinan wénten rong telu nika ten wénten mantah. Wénten minabi saman Ida Hyang. Niki siaga niki nggih, wénten nggih, ya, dasar nggih. Wénten ring jagat Gianyar. Sané mawasta pasamuan tiga nika ngawéntenan Sang Hyang Tiga Sakti, Brahma, Wisnu, Iswara. Yén ring désa pakraman wénten pura dalem, pura puseh, pura désa. Limbak mangkin ring paumbahan, ring pangumbalan Ida dané sareng sami. Wénten sida niki ambil kalih. Di prasida makarya. Lantur niki wénten bandrang utawi tunggak-tunggak. Utawi ka wulan tiga. Nggih. Niki nika mawinan di kalaning iraga ngaturang bakti nyaku pangtangan. Semeton keluarga dados niki, ampik-ampik tengah, niki ampun ring tedung kalih. Hyang Betara Brahma. Taune kiwa Ida Betara. Sané ngenah niki sané majang-majang mendep niki, nggih. Mendep. Tapi mawinan iraga semeton. Oh, wénten, nggih, swastiastu. Kita memang puniki jangan pangkon. Niki petang diri dados niki, nggih. Nah, nika mawinan Brahma sebagai pencipta. Wénten Wisnu sebagai pemelihara, Iswara Sang Hyang. Nah, yang ada paling niki bakal langsung paling nggih. Niki bagi dengan Ya, lakang nika bayu sabda idep, yén ten bayu teng idang raga bayu. Sini tugas, sini dengan. Yén sing lah sabda sing idang raga ngomong, raos. Manyama braya raga sing idang, yén sing nada ade madan tata. Wénten pemirsa niki, Jeng. Daksina niki. Yén tan wénten idep, sing idang raga makeneh apa karaosan, apa kagaé. Kami kalian Kamulan tiga niki ring paumahan, ring paibon. Wénten. Niki, nggih. Niki wénten malih titiang wau. Saking Kaja Kangin. Wénten palinggih taksu. Saluwih ring geginan nika patut. Mriki, nggih. Nah, setiawan niki Padma Sana. Diastun Padma niki, niki, nggih. Sani, nggih. Niki kawitan, sampun lali. Raga makirim majalan, niki Padma niki. Dicarike. Nah, niki semalu, niki jero, semalu jero. Sing dadi tangan ring Sang Hyang Taksu. Kok patut geginan. Pasti kok nang takone. Goceng, goceng. Sini menit, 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 menit. Pangkonan ambil dengan kalih. Goceng, engken, engken, tadi yang patut taksu kok kirim majalan goceng gitu. Nah, nika latah nggih konjakan nggih. Nggih, saluwire iraga lakar pesu ngalih ané madan merta. Nah, tidak lain puniki, setunggal, dari keluarga niki, penundaan, niki, penundaan. Diaget polih. Niki, mangga daksina jero. Niki, nendep. Tetep iraga ngrastiti. Selamat. Penonton mriki jero, jero, jero. Sing nyepelih marang lam kocang sing bakti. Padma sami sami wau. Margi, margi pang selamat. Mawinan niki. Oke, Padma sami. Biasa. Dah, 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 jero, jero. Rambut sedana.